alongle pen eviction nangji pu ke lake Supreme Court si kepulo, Assam government ta kepulo, lapen a-law ta do, Assam Land Revenue Regulation along do, Rule 18 along kepu ke hedi, forthwith pusi kepu, notice api nangne, eviction det nangji pusi kepu. Pipedet. Lapen non alam isi kedothu, je arjulonglo, neli ta arjulonglo, Monu Chauhan pu bodi. Alangli Munna Chauhan. Alangli kipu la Supreme Court order nangpeklang tha. Alangli ta langthek le la India government Supreme Court a-website along langnon. A-order a-number, a-order civil number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5109/2011, Jagpal Singh versus the State of Punjab and others. La alangli Munna Chauhan ta langthek lake. Itum aphan nanghang akam ave. Ilitum ta website pensi enlo. Ante alangli la nangpeklang tha pusi nelitum ketheklong ke hala CM aphan ta kangthok batahini pu bodi. CM aphan keputot ahut. Je nangpeklang tha konatlo nang pu. CM aphan ta pulo, netum si nangphan longpen ta nangpi-i, nangphan court ta nangpachingchoi, lapen ke nangtum aphan an ta nangpi pu bodi CM aphan kepu. Lasi labang ke pudetlo, non abang ke alam ke pulo. Nelitum ke dak protest bomlo, anut kaprek kaprek atum ta arnisi het atum idi ke si malom het ta netum protest lo, ako protest thujilang. Anke non CM abang ke hala Munna Chauhan aphan kaphere amat, alangliphan abang ke arrest haihe. FIR ta pi haihe. Seta non nelitum abang aphan ke nang arrest ji tangho. Kopuson lo lake. Lake alam abang ke kopuson lo puta lata karju akam ta avelo. Itum kadokave si chini-et nangpo. Lake Karbi lapen Inglong arat atum aphan ke thangta ilitum virdet seta alangli ning oi-e. Lason lo nangcheplang. Lale hala Bihari atum rengchot nangji pulo jo non ilitum a-CM atum matha ke. Lasi alangli hala Bihari atum alangliphan kangton ke alangli thangta pu haihe. FIR ta pi haihe. Arrest ta haihe. Nang arrest ji pu anta kether anta haihe. Lapu kether anta hedi haihedetlo non ke alanglitum. Ilitum aphan ke nangther hai. Ilitum aphan ke nang arrest hai. Lapen nelitum aphan APHLC amonit atum aphan police station along nangkehang kapanglum non malom athe avepin ta di. Lapu hai. Ha Munna Chauhan aphan, Munna Chauhan aphan halatum aphan police station pehang hailo ma? Punon police ta aphan hangtha pu, bijohon nang son ningje thavaret pu, la anta pu haihe. La apot lake ning duk alam. Karbi atum, Inglong arat atum, lapen Khilonjia, Assamese atum, Adivasi atum anta lake matha nangji, lake chini nangji. Lahelo alam.